Dyma gyfnod cyffroesi bobl ifanc Cymru. Mae gyda ni gwricwlwm newydd i Gymru fydd yn enyn brwdfrydedd dysgwyr o 2 i 16 oed, gan roi iddynt y sylfaen sydd ei angen i lwyddo mewn byd sy'n newid. Mae'r cwricwlwm yn newid i helpu ein pobl ifanc i fod yn fwy hyblyg ac yn ei cymell i barhau i ddysgu sgiliau newydd wrth i fywyd a'r byd newid o'i cwmpas. Yr union sgiliau y mae cyflogwyr yn dweud ei bod ymweld. Mae 4 diben yn ganolbwynt iddo, a bydd y rhain wrth wraidd bywyd a gwaith ysgolion. Y nod yw cefnogi ein plant a phobl ifanc i fod yn ddysgwyr uchelgeisiol, galluog, sy'n barod i ddysgu drwy gydol eu bywydau. Enghraifft, gosod safonau uchel i'w hunain, mwynhau ymchwil a datrys problemau, gallu dadansoddi a gwerthuso data, defnyddio technoleg digidol, cyfathrebu'n effeithiol drwy'r Gymraeg a'r Saesneg. gyfranwyr mentrus, creadigol yn barod i chwarae rhan lawn mewn bywyd a gwaith. Enghraifft, meddwl yn greadigol, manteisio ar gyfleoedd, arwain a chwarae rôl mewn tîm, mynegu syniadau ac emosiynau. Unigolion iach hyderus yn barod i fyw bywyd cyflawn fel aelodau gwerthfawr o gymdeithas. Enghraifft, sefydlu gwerthoedd diogel, credywau ysbrydol a moesegol, deall lles meddyliol, corfforol ac emosiynol, goroesi heriau, byw bywyd yn annibynnol. Ddinasyddion egwyddorol gwybodus yng Nghymru a'r byd. Enghraifft, ymwneud â materion cyfoes, parchu anghenion a hawliau eraill, ymroi i gynaliadwyedd y blaned, ystyried canlyniadau ei gweithredoedd. Bydd datblygiad tuag at y 4 diben hefyd wrth wraidd trefniadau asesu newydd. Beth arall sy'n newid? Mae cymhwysedd digidol bellach wedi ychwanegu at y cwricwlwm. Ynghyd â llythrennedd a rhifedd, mae'n sylfaen ar gyfer llwyddiant ym myd addysg ac mewn bywyd. Mae'r cwricwlwm newydd hefyd yn annog addysgu creadigol a chysylltiedig wedi seilio ar 6 maes dysgu a phrofiad. Y celfyddydau menegiannol, iechyd a lles, y dyniaethau, ieithoedd, llythrennedd a chyfathrebu, mathemateg a rhifedd, gwyddoniaeth a thechnoleg. Mae'n eang, yn gytbwys, yn gynhwysol ac yn heriol, gan gynnig amrywiaeth o brofiadau a chyfleoedd. Mae wedi ei groesawu'n eang gan addysgwyr proffesiynol a rheini sydd â diddordeb yn nyfodol ein pobl ifanc. Gweithiodd ymarferwyr o bob cwr o Gymru gydag arbenigwyr i ddatblygu'r canllawiau cwricwlwm newydd ac adnabod y gefnogaeth y mae ei hangen ar athrawon ac ymarferwyr i'w ddarparu'n llwyddiannus. Caiff y cwricwlwm newydd ei addysgu i ddisgyblion hyd at flwyddyn 6 a rhai ym mlwyddyn 7 o fis Medi 2022. O 2023, caiff ei addysgu i bob disgybl ym mlynyddoedd 7 ac 8 ac yna bydd yn cael ei ymestyn yn flynyddol gan gyrraedd blwyddyn 11 erbyn 2026. I ddysgu mwy am sut fydd y diwygiadau i'r cwricwlwm yn effeithio arnoch chi, ewch i www.llw.cymru/cwricwlwm ac asesu.